Oha! Kabak gibi açılmış. Hep kokodan. Yani hep baba, hep. Yani zarar vermiş. Madde kullanmaktan kabak gibi açılmış. Ya kullanırsan madde böyle olur. Ya. Kim sana dedi madde kullan. Ya bedelini ödeyeceksin. Bu iş böyle. Yani bu iş böyle oğlum. Keyfini düşüneceksin diye al zarara çıkıyor işte. Bu iş böyle.